Ingti sangho, LA along organizing secretary, Dhonsing Ingti. Ke hai Samson Bey, Kopili constituency along finance secretary, la Birsing Ingti, alangli abangke Langhin PS along president, kontak si penang songjapo atum, songjapi atum ladak nangchetongdun dolo, pini Kokrajhar Kokrajhar lo, anisan kecho kevang, jakong chepharang apharman, dak kevang jo, APHLC party pen. Oh. Nang item ang PS. Kethek. Oh, nang mesen. PS kimi kelong. Pini chu kedamtang 2024 ningkan si so PS abang longlo, election det, MP election det aphi si laso PS abang longlo, lasi pini laso PS kimi kelong kachining arong lapen kachesong thuji puthot, aron ateng pen kachesong pon thuji aphan so jakong horang. So jakong horang kachepharang aphan si ladak Arnam akeng along hirjume chehang langlo, APHLC lang amang PS committee atum pen. Oh, penang atum de langtha, lang kami. Oh, nangtum ta nanglang tame de, like, comment lapen nang share pitu. Lapen ta. Nangtum jongsi khei chinghon duk, longri chinghon duk pulo tangte labangso YouTube channel along poisa, apharman poisa me share lapen like, comment abang pitu de. Not Arnam pulo. Saru sarhang atum pen jo.